Helo, Mr Mathias fan hyn. Nawr, yn y fideo ola, ni wedi dangos i chi sut i creu bwydlen ble chi'n gallu dewis allan o grŵp. Nawr, yn yr fideo hyn, ni'n mynd dangos i chi sut i defnyddio ffrwythiant vlookup. Nawr, beth mae vlookup yn gwneud ydy chwilio tabl am y gair a wedyn rhoi'r ateb o colofn arall. So, fan hyn, fydde fe'n edrych am BMW a wedyn rhoi'r ateb 77 i ni. Nawr, y peth cyntaf mae angen i ni gweud ydy rhoi'r tabl neu'r rhestr mewn i trefn. A'r ffordd i ni'n neud na, ni'n mynd draw i data, ar ôl i'w chyleo y tabl ac ni'n gwasgu A to Z. Mae hwn yn bwysig. Os chi ddim yn gwneud hyn, dydy e ddim yn mynd i weithio. Chi'n gallu gweld nawr mae pob peth mewn trefn wyddor. Nawr, drws nesa i'r dewis, dwi yn mynd i ysgrifennu yr ffrwythiant. Nawr, mae ffrwythiant fel fformula yn dechrau gyda hyfaliad. Wedyn, dwi'n ysgrifennu vlookup ac agor cronfach. Nawr, dyma y data dwi'n eisiau chwilio amdano. So mae'r data dwi'n eisiau chwilio amdano yn D4. So dwi'n clicio D4, coma, a dwi'n uwcholeuo yr tabl i gyd, yn cynnwys y ceir, yn cynnwys y rhifau. So mae hwnna yn mynd o A4 i B6. Nawr, ar ôl gwneud hyn, dwi nawr yn rhoi coma arall mewn, ac mae'r atebion yn yr ail golofn. So dyma colofn 1, dyma'r ail golofn. So dwi'n ysgrifennu 2. Nawr, dwi'n cau y cronfach, ac amser fi'n gwasgu enter, chi'n gallu gweld, amser fi'n dewis BMW, mae'n rhoi 77 lawr fan hyn i fi. Os dwi'n dewis Ford, mae'n rhoi 4 i fi. Os dwi'n rhoi VW, mae'n rhoi 3 i fi. Nawr, mae'n bwysig bod rhain i gyd mewn trefn wyddor. Ac dyma yr fformula lan fan hyn. Hafal, vlookup, agor cronfach. Y cell ble chi'n chwilio rhywbeth, sef D4, chi'n uwcholeuo y tabl, y cynnwys y rhestr ac y data chi eisiau, a wedyn coma am yr data chi eisiau ymddangos yn y colofn 2, so chi'n rhoi colofn 2, a cloi cronfachau. Nawr, ewch ati defnyddio hwn yn eich taenle chi. Byddwch chi'n cael fwy o farciau ar gyfer eich gwaith os ydych chi'n neud e.